Raatiukkut tusarnaartut TV-kkullu isiginnaartut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut malinnaalluarisi, inuiattullu ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nunaqqalikka inuiattut utorternertinni pilluaritsi. Ja, Maria aamma illit pilluarit. Qujanaq illillu. Qujanaq. Tassa immaqa uani siullermik pisussat annikitsumik eqqaaqqaalaarsinnaaruttoritit. Ja, tassa Nuutoqqaminngaanniit toqqaannaq aallakaatitsissaagut TV-kkut raatiukkullu. Taava tassa kommuniminngaanniit ingerlaqatigiinneq aallartereernikuuvoq, maanga pissereeriarpata nipikkut, erinarsoqatigiit nipikkut appikkumaarput. Taassuma kingorna assigiinngitsunik pisassaqarput soorlu. Ilanngutassiani aamma takusaqartassaagut. Paggattoqarumaarpoq, puiseqqaanniuttoqarumaarpoq, meeqqat erinarsorumaarput, assigiinngitsunik pisoqarumaarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Nå, maani Sila anorlikujuttupilussuuvoq. Taamaattorli pisarnertut inoqarluassasoq taanna qularnarani. Inuiaat aamma maanga ammukakaallutik aallartereerput. Ja. Kisianni qujanartumik nikorfaffipput taamarsuanerli. Ja, oqquilaartumiikkatta taanna qujanarpoq. Tassa raatiukkut tusarnaartunut eqqaasinnaavara maani nikorfaqatigigakku Maria Guuti Christensen. Uanga nikorfaqatigivara Kuno Berthelsen. Ja. Maria, illit qanoq inuiattut ullorsiortarnitsinni arlaatigut aalajangersimasunik ileqqoqarpit? Siornatigut atassami. Silagikkaangami atsiakkut angalaartarnikuuvugut tunumiooqatigiilagalugit maani Nuummi Asimut kalaaliminertoriartorluta. Kisianni silarlukkaangat uagut nammineq ullut arlaatigut immersorniartarparput. Ja. Illimmi? Uanga ukiut kingulliit sulisarpunga tassa raatiumi. Kisianni siusinnerusukkut Qeqertarsuarmi taamatut ileqquusut assigiinngitsut ila malinnaaffigalugit, maani aamma uku ilaatigut eqqaasarnut immaqa eqqaanarsinnaasut pisartut malinnaaffigalugit, kisianni aamma taanna ilaqutariiulluni ataatsimoorneq. Tassa taakkuunerupput. Ja, Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede suleqatitta Tungutaq Larsenip immiukkiartorlugu ilanngutassiarinikuuaa nunarput tamakkerlugu inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqusisoq, takulaariartigu. Asasakka nunaqqatit, inuiattut ullorsiornitsinni qamannga pisumik pilluangaaritsi. Qanortoq ulloq nunaqqatigiittut minnerunngitsumillu ilaqutariittut atorluarisiuk, nukissanillu aamma aallerfigilluarisiuk ataatsimoornissigut. Ataatsimoorneq tamatta inuiattut pisariaqartitarput, aammalu aasaq qaamanermi pajuttoq aamma tamatta pisariaqartitarput qanortoq ukiussamut aamma nukissanik aallerfigilluaritigu, aasaq tamassi atorluarisiuttaaq. Uagut ilaqutariittut ilavaraartaarnikuulluta ulloq eqqissilluta atussavarput, inuiattut ullorsiornerput aamma nalliussillugu kalaaliminertortalu aamma ilaquttanik qaninnerpaanik peqateqarluta atorumaarlutigu. Ullorsiorluarisi. Ja, tassalu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egedep oqalugiaataa taamaasilluta aamma tusarfigilaarparput, Maria. Maannakkullu tassa aatsaannguaq aamma assimi takuneqarsinnaasutut. Yes, inuit aajukua maanga Nuutoqqamut ammukakaapput, Maria. Erfalasorpassuarnik nassarput. Ja. Kakkaak inuppassuit. Sila imaakkaluartoq inuppassuaqarpoq. Ja. Inuppassuit. Nå. Ja, taava. Nå, Maria. Ja. Uanga aamma imaattornikuuvunga, Tunumut atorneqarnikuuvunga, Ittoqqortoormiini Aana Mikkelsen ila Aluarpiani, taavalu Tasiilami Aluarpimmi atuartut inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqutilaarnikuuakka, taakku takulaariartigit. Taamaasilluta aamma Tunuminngaanniit takusaqarpugut. Nå, uanga Tunumiinnikuunnginnama. Aap. Qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Oqaluttuarilaarsinnaavara Tunumi inuiattut ullorsioraangatta aamma soorlu maani. Soorunami allatut. Aamma naapittarfeqarpugut aalajangersimasuni. Kalaaliminernik nassarallutik. Soorunami kommuni aamma aaqqissuussaani susaqartoqarluni soorlu. Aamma massakkut taamaaliortoqartoq. Tassa ullut taamatut aamma puiseqqaanniuttarneq massakkut aamma atuutilernikuuvoq kisianni uanga meeraaninni eqqaamarpianngikkiga taamaattarnersoq. Aap. Illimmi? Ja, uagut Qeqertarsuarmi aamma imannak allaanerungaarujussuanngilaq. Tassa ullaarnganit taanna ingerlaaqatigeeriarlutik qamutilittarneq. Tassa taamatupajaarli ila illoqarfippassuarni aamma pisarneq malillugu imaluunniit assigalugu pisoqartarpoq. Ja, inuit maanga Nuutoqqamut ingerlasut tamassa apuutikaapput. Ja. Inuppassuit Maria. Soorunamilu uatsitulli oqorsarlutillu pisimapput. Suu. Usi ila ippassarli misissuinikuugama uanga aammami illit sinerissami pisussat. Ja. Ataateqeqqariarpat Ittoqqortoormiit nalunaaqutaa malillugu. Alutorigigaanni ima. Ila puiseqqaanniuttoqartarpoq. Puiseqqaanniuttoqassaaq aamma kanajumigooq aalisarluta pisaqaqqaanniakkumaarpoq. Aha, Ittoqqortoormiit. Kakkaak. Ja. Maani maanga pilluta immaqa uagut aamma taamaaliortoqassasuuppat. Kanajoqqaanniuteqataasinnaagaluarpugut. Suu. Ja. Nå, tassa aamma raatiukkut malinnaasoqariarmat Maria. Oqaluttuarisinnaavarput maani Nuutoqqami inuppassuaqarmat. Scenilu, sceneliorsimagamik scene pinnersarlugu tassa taanna taassuma saatungaanut maanna inissitsiterput. Yes. Illit maani ullormut pisussat eqqaamavigit? Maani ullormut pisussat, nalunngilara tassa maani pisussat taakku illit eqqaaritsiarpatit. Aap. Taakkua pereeriarpata kingusinnerulaartukkut ulloqeqqat sioqqullugu kisianni aamma kingorna pisussat taakkua sila pissutigalugu katersortarfimmut taakku nuunneqarnikuusut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Aatsaannguaq TV-kkut nuipput umiatsiaq piareersalereersut tassa pisaqaqqaanniuttussat. Ja. Qassimmaajuku nalunaarnikuusoq paasiniarigut? Tassa ippassaq paasiniaangatta aaqqissuisunut ippassaq 20-t missarpiaannittut taanna nalunaarutigineqarnikuuvoq. Kisiannili aamma nalunaarutigineqarluni ullumikkut tassa uuma pisussap pinngilaarnera tikillugu suli nalunaartoqarsinnaassasoq. Taamaattumik allannguuteqarsimasinnaanera taanna. Periarfissaqarpoq. Ja. Puiseqqaanniunnissamut. Tassa taamaappoq qaa sissamut arpaliunniaritsi. Sisimiut maanga tikilluaritsi. Velkommen alle sammen her til Kolonihavnen. Massakkut ullaaq manna inuiattut ullorsiornitsinni ulloq aallarnerluarlugu erinarsoqatigiit aamma tusartussanngorpugut, taakkuuppullu aamma erinarsoqatigiit nipi. Vi starter programmet her med en lille sang med Nipi-koret. De er småt på vej herop. Qummukarujuulerput tassa piareersarneranut oqaatigilaarsinnaavara. Peqatigiiffik Qajaq taqqamani illuutaanni ullaakkorsiutini Jakobina 79 tuniniaavoq. Kingusinnerulaakkullu aamma qulingiluaninngaanniit qulit tungaanut cafénnguaq ikaniit aamma kuunnguaq ammaanersiorluni aamma ammasussaavoq. Taqqamani tamulugassaqassajunnarsivoq. Kingusinnerulaami tassa immaqa minutsit 15 qaangiuppata ikani assilisittoqarsinnaavoq aallartereersimanngikkunik. Erinarsoqatigiit nipi piareeriarpata erinarsoreerpata Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterput tikilluaqqulaarumaarpara aamma. Her bagved mig er koret Nipi i gang med at gøre klar for at synge en sang. Efterfulgt vil der være en tale af Kommuneqarfik Sermersooqs borgmester Avaraq Olsen. Jeg vil lige nævne Qajaq-huset her, der serverer Jakobine, eller sælger, undskyld, morgenmad, og lidt senere hen fra klokken 9 til klokken 10 har vi en ny café åbnet her i Kolonihavn. Den hedder Gunnguaq. Der vil der også være mulighed for at købe en kop kaffe eller noget, en croissant. Kusanaq, maanngaanniit kusanaqaasi, ullorsiorluarisi, aatsaat aallarteruttorpoq. Massakkullu tikilluaqqussavagut erinarsoqatigiit Nipi, taakkualu atussavaat Nunarput erfalasorlu. Ja, Maria, erinarsoqatigiit tassa tusarfigereerpagut aatsaannguaq. Yes. Taava tikilluaqqusisoqartussaavoq Katornannguaq Sceneminngaanniit. Ja. Ja. Nå. Angajoqaqerpaluppoq. Tassa maani eqqaalaarsinnaavarput aamma politiit takussaammata assut alutornarpoq. Ja. Imaattoq. Inuiattut. Herved skal Kommuneqarfik Sermersooq borgmester Amar Olsen holde en velkomsttale. Ja, avatangiisigut uani oqaluttuarilaarsinnaavagut, Maria. Ja. Tassa umiatsiat maluginiarpara amerliartortut. Yes. Immaqa aatsaannguaq sissamut arpaliuteqqusinerput iluatsissimavoq. Sukkasuaq. Ja. Nå, uanga aamma malugivara soorlu. tunuliaqutarput qiviassagaanni politeeqaaluppoq. Tassa nakkutiginnipput. Ja. Tassa umiatsiallu aamma amerliartuaarnerat suli takuneqarsinnaalluni, maannakkut aamma assiliivimmi takuneqarsinnaasutut. Tassa puiseqqaanniuttussat. Mallerpallaanngilaq, anorlilaaraluarpoq. Ja, taamaappoq. Eqqaalaarsinnaavarput. Ja. Kuno. Ja. Inuiattut ullorsiortalerattali ullumikkut ukiut 38-ssaat inuiattut ullorsiorpugut. Tassunga tunngatillugu suleqaterput Sisimiuninngaanniit Ole Petersen ilanngutassiornikuuvoq, taanna takusaqarfigilaariartigu. Erfalasorput juunip 21-ani 1985-imi inatsiseqalermat ulluni suni amuneqartassanersoq Naalakkersuisut aalajangersaavigisinnaanngorpaat. Tassani allassimasut ilagaat inuiattut ullorsiorfipput ulloq 21. juni pisortat suliffeqarfii erfalasulertassasut. Tassani allassimaneq ajorpoq uagut immitsinnut taagutta inuinnaasugut erfalasulertassasugut aamma. Tassa innuttaasut namminneq aalajangertussaavaat inuiattut ullorsiornitsinni nalliuttuniluunniit allani erfalasorput amussanerlugu. Kisianni ileqqoraarput. Tassa immaqa ataqqinninnermik patsiseqartumik sapaatit erfalasulerfigisarlutigit. Aammalu taamatut nalliuttut. Erfalasorput pillugu nunatsinni peqatigiiffeqartiterpoq kattuffeqarlunilu Akaararlu ukiorpassuarni tassani suleqataasimavoq. Uanga erfalasutta atorluarnissaa pingaartittorujussuuara. Soorunami. Aamma kattuffimmi siulittaasuunikuugama ukiorpaalussuarni, immaqa ukiuni 25 missaanni. Erfalasorput qanoq atorneqartassanersoq pillugu atuagaaqqamik najoqqutassamik imaluunniit aamma ilitsersuutitut taaneqarsinnaasumik kattuffik ukioq 2007-imi saqqummersitsivoq. Erfalasortaarattali taanna maqaasineqarsimavoq qanoq atorneqartariaqarneranut maleruagassanik peqarnissaq. Taannalu ukiorpaalunni eqqarsaatigisimavarput kattuffillu maanga Sisimiunut pimmat atuagaaqqap uuma naammassiniarnissaa uagut suliarisimavarput Sisimiuninngaanniit. Inuiattut ullorsioraangatta erfalasut katinngatillit takussaasarput, tamakkulu tassaasinnaapput peqatigiiffiit imaluunniit suliffeqarfiit katinngataat. Katinngatip qanoq atorneqarnissaa kattuffiup atuagaaraliaani aamma najoqqutassaqarpoq. Soorlu assersuutigalugu oqaluffimmi ilisinermi soorlu nalliuttorsiornermiluunniit atorneqassaguni qanoq atorneqassasoq malittarisassaliorsimavugut. Malittarisassat taakku malikannerlugit ingerlanneqartartoq nalunngilara. Aamma soqutigineqartartorujussuuvoq paasiniaasoqartarlunilu qanoq iliortoqassanersoq. Erfalasorput Tue Christiansenimit titartarneqarlunilu ilusilerneqarsimasoq allannernik allanilluunniit ikkussuiffigineqaqqusaanngilaq. Katinngatitaarniaraannili allassimasoqarnissaa ilisarnaaserneqarnissaaluunniit periarfissaavoq. Peqatigiiffiillu aalajangersimasunik ilisarnaateqarsimagunik soorlu allapalaakkanik. Imaat taava taanna erfalasumut ikkussinnaavaat ilisarnaatertik. Katinngat atoqqaartinneqaraangat ipuani pingasunik kikialerneqartarpoq tulleriiaarlugillu kaanneqaraangata uku oqaatigineqartarlutik kunngerput pillugu, nunarput pillugu, kiisalu erfalasorput peqatigiiffippullu pillugit. Taakkulu aamma atuagaaqqami atuarneqarsinnaapput. Nalornisoqarpallaaqqunagu qanoq atornissaanik najoqqutassiorsimavugut. Naqitami tassani allassimapput qanoq erfalasorput katinngat atorneqassasoq. Erfalasorpullu erfalasulerfimmut amusartagarput pillugu Akaaraq nangippoq. Nalliuttorsiornerni assigiinngitsuni atorluartarniarlissuk sapaatini nalliuttunilu nuannissagaluarpoq aamma takullugu atorluaasut. Uagummi una perput. Taamaattumik taamak ateqarpoq erfalasorput. Inuiattut ullorsiornitsinni inuiaqatigut tamaasa pilluaqquniarpakka, taavalu aamma kaammattorniarlugit erfalasorput atorluaqqullugu ulloq taanna. Inuiaqatigiit tamaasa inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqquakka. Neriuppunga sila nuannerpat imaluunniit silarlukkaluarpat aamma malunnartissagaat inuiattut ullorsiorneq, tassami tamatta pingaartorsiortaratta inuiattut ullorsioraangatta. Ja, tassa maani Nuutoqqami peqataasut ilaannik nikorfaqateqarpunga. Qanoq ateqarpit? Hans Erik Kleemann. Hans Erik, sooruna maani illit najuuttutit? Tassa inuiaat allatulli ullorsiornerput allatulli aamma pingaartorsiutigisaratsigu. Qanoq ilinnut isumaqarpa taamatut inuiattut ullorsiortarnerput? Allatulli aamma inuiattut ullorsiortarneq taanna pingaartitarilernikuuarput. Taavalu maaniikkusuttarlunga tamatigut ullaakkut. Ullup sinnera qanoq atussamaarpiuk? Siullermik aallaqqaammut maani qajaminngaanniit, qajap eqqaani ilakka takutitsisut ikiussuakka, taava aamma maani tuniniaarujoorluta taamaaleriarluta ullup sinnera arlaatigut malittaarujussuugunaasoqarnerani. Tassa ilaasa aamma ileqqorisarpaat soorlu ulloq una immikkut aamma soorlu ilaqutariiullutik nereqatigiillutik kalaaliminertorlutik. Arlaatigut ilissi taamatut aalajangersimasunik ileqqoqarpisi? Tassa aamma taamatut katerisimaartalernikuuvugut, malunnartinniarlugu sualummik silagikkaangat silami arlaat ingaasariarluta malunnartinniartarparput. Malittarerujoorlugit susoqarnersoq arlaannik soqutiginartoqaraangat ornillugit malittarisarpagut. Qujanaq apersilaarsinnaagakkit aamma inuiattut ullorsiornitsinni illit pilluarit. Qujanaq ilissilu. Nå, inuiattut ullorsioraangatta aamma ileqquusarput tassa naalagiaqatigiittarneq. Aamma maani Annaassisuttap oqaluffiani qulingiluanut biskopperput naalagiartitsiumaarpoq. Panera Siegstad Munk. Taanna suleqatitta ippassaq immiukkiartornikuuaa aamma taanna takusaqarfigilaariartigu. Inuiattut kinaassutsit naliniarnerani eqqaamatigut inuup avatangiisiminut naleqqussallaqqinneraa siulitsinniit kingornussimasarput. Ullut atugassarititaasut Guuti uatsinnut inunnut atortitai aallaavigalugit pinngortitsisumik maniguulluta periarfissanik atorluaasa. Kalaallit inussiarnersuunerput ilisarnaatigaarput, tukkortuunerput nukissaqarluarluta naammattunik inuussutissaqarnitsinnik takutitsisarpoq. Tamannalu tulluusimaarutigaarput. Avatangiisit toqqarnissinnaasartut Guutip pinngortitai avatangiiseraagut. Ullortunersiornitsinnilu qanortoq anersaaq illernartup pilluaqqulisigut. Qujamasuppugut Jiisusi Kristusikkut pilluaqquneqaratta taassuma ilagiissimmatigut. Aasami atugassagut qaamasut inngiliata aggiullugit. Nunarput inuilu tamaani najugaqartut nunaqavissut tikeraagullu inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qujanaq aasaq manna aamma nalliuttorsiornerpassuarni oqaluffigut atorluarissigit. Nunarput inuilu Guutip sernigilisi. Ja, tassalu biskoppi Paneeraq Siegstad Munk taamaalilluta aamma takusaqarfigilaarparput. Maria, tassa borgmesteri tappika aatsaannguaq oqalugiartoq. Suliga oqalugiarpoq, amaannguleqarpoq. Ja. Tassa tunumiut ila kalaallisooqarpugut, taama amaannguleqarpugut. Ja. Tassa borgmesteriput tunumiutut kalaallisoorpoq. Ja. Imaattulaarnikuuvunga. Ila raatiukkullu TV-kkullu toqqaannariaratta. Aamma Tamatta immikkut allat piginngisakka. Ja, immaqa borgmesteri nuisariarmat arlaatigut eqqartulaarsinnaaruttoritsi illit uku atugai nalunngisaqarfigeriarakkit. Aap, tassa oqareernittut Amaagormi taasarparput, taavalu uku kusassaatitai aamma tamaasa taakku ataqatigiipput. Ja. Kusanaqaaq. Nå, eqqaareerpara, ila toqqaannaratta TV-kkut raatiukkullu. Taava aamma silassamik misissulaarnikuugakku. Ja. Sinerissatsinni inuiattut ullorsioqatigut qanoq silassaqarnersut. Avannaata tungaani siallerput imaliliorluni, taava Nuummiut Paamiunut pujorpugut. Kujataaniit Tunumut usornartorujussuupput, eqquussimassappat taakku seqinersiorlutik ullorsiorput. Ja, ussor. Ja. Ja, taava maanna Qasigiannguanut avannarpartissuugut. Inuiattut ullorsiornitsinni taavani aamma pisussarpassuaqarpoq. Allan Jeremiassenip ilanngutassiaa takulaariartigu. Inuiattut ullorsiorneq 2023 Qasigiannguani pisarneq malillugu ingerlanneqarpoq. Inuiattut ullorsiorneq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kommunip allaffiata silataani nerfalasulernermik aallarnerneqarpoq. Sissarsuarni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut ataatsimooqatigiinnermik nipilersornertalermillu ulloq nakaserneqartussaavoq. Silali ajussagaluarpat sammisassaqartitsinerit tamarmik katsorsarfimmi ingerlanneqassapput. Illoqarfiit allat assigalugit Qasigiannguani inuiattut ullorsiornermi pisussarpassuupput. Pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kommunip allaffiata silataani erfalasoortoqarmat suliffeqarfimmit Royal Greenlandimit sulisuusumit erfalasoq amuneqarpoq. Erfalasulereernerup kingorna qinikkat oqalugiarnerat kiisalu tussiaqatigiinnerit. Tamatuma kingornalu ilaqutariit illuata silataani ullaakkorsioqatigiinnissaq pilersaarutaavoq. Ullaap tungaani pisussat pereerpata nalunaaqutaq qulingiluanut Paaviap oqaluffiani naalagiaqatigiittoqassaaq. Naalagiaqatigiittoqareerpat Qasigiannguani aalisartut piniartullu peqatigiiffiat QAPP imaani ajunaarsimasut eqqaassutissaanni grantiliissapput. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Sineriammi najugallit tamaviisa. Inuiattut ullorsiornermi ilisarnaatit ilagaat ilaqutariit nunaqqatigiit ataatsimuualaarnerat. Ukioq manna Sissarsuarnut tamanut ataatsimuulaartitsisoqassooq, ilaatigut Josef Lund Josefsen, Glenn Møller peqatigalugu tusarnaartitsissapput. Aamma angutit ikaartaatit atorlugit iporsuullutik unammisinneqassapput. Nalunaarutarlu pingasunut kulturikkut nersornaasiinerit ingerlanneqassallutik. Ualiartorneranilu arnat ikaartaatit atorlugit iporsuunnermik aamma unammisinneqassapput. Iporsuuttoqareerpallu operamik klassiskimillu erinarsortartoq Josef Lund Josefsen, Glenn Møller peqatigalugu appisimaaqqissapput. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut Sissarsuarni ataatsimuulaarnerit ingerlanneqalerpata ilaatigut inuusuttut sunngiffimmi ornittakkami Aningaameersut appisimaartoralugit Qasigiannguani inuiattut ullorsiorneq nakaserneqassaaq. Inuiattut ullorsiornermi sila ajussappat aaqqissuussat silami ingerlanneqartussat tamarmik katsorsarfimmut nuunneqassasut suliassaqarfiup Jimmy Tangilu kiisalu kajumissutsimik ikiuuttut pilersaarusioreersimavaat. Tamakkuupput inuiattut ullorsiornermi Qasigiannguani ingerlanneqartussatut pilersaarutaasut. Ja, taamaasillutalu Allan Jeremiassenip Qasigiannguaninngaanniit ilanngutassiaq takusaqarfigereeratsigu, Maria. Ja. Maani Nuutoqqami pisunut uteqqippugut. Nå, nikorfaqateqarpunga. Illit qanoq ateqarpit? Sika. Lyberth. Suminngaanneerpit? Tassa Nuummiuuvunga. Ullumikkut inuiattut ullorsiorpugut. Inuiattut ullorsioraangatta illit ulloq qanoq atortarpiuk? Tassa maaniikkagami pingaartittarpara ullaaq maaniinnissara. Taavalu malinnaasinnaagama malinnaasarpunga. Kisianni tassa ukiut kingulliit silagikkaangat Kangerlummiittarpunga. Aap. Ulloq sinnera, ulloq tamaat maani naviannginnatta, ulloq sinnera arlaannik pilersaaruteqarpit? Tassa malinnaaniarsarissaanga, kisianni tassa qatsorpat ilummukassagama. Qatsorpat pilersaarutigaara Kangerlummukassallunga. Kikkullu? Taava ilaquttakkalu. Taava taqqamani nuannisassaagut kalaaliminertuullutalu. Aallajaassagutta. Kisianni aallajaassanngikkuttaaq soorunami qatanngutikka, jorngukka, ilaquttagut ilaginiarumaarpugut. Aap. Arlaannik inuiattut ullorsiornitsinni oqaaseqarusuppit? Inuiaqatikkut tamarmik Kalaallit Nunaanni najugallit. Tamaasa pilluaqquakka. Qujanarujussuaq ullorsiorluarinalu. Qujanaq ilissinnguillu. Ja, tassa Maria apersuereeriarmat eqqaasinnaavarput tanni pingasut. Tassa maani paggatsitsisoqartussaavoq, programmimi uani pilersaarummi allaqqaneratut nunarsuarmigooq paggatsitsinerit annersaat pissoq. Aamma siorna taamaasiortoqartoq nalunngilarput. Taavalu qeqqa puiseqqaanniuttut taakkua aallakaasussaallutik. Ja. Taakku malinnaaffigiinnarumaarpagut toqqaannartumik taakku aallarteriarpata. Ja. Tassa taamaappoq. Maani inuppassuaqarpoq. Inuit borgmesteri oqalugiarpoq aatsaanngunnaq. Pattaappaluttut tusaasinnaasimassagunnarsivasi. Ja. Taavalu paggatsitsisoqariarpat taakkununnga aamma nuukkumaarluta. Ja, Maria. Illit arlaannik sinerissami susoqassanersoq misissuataarnikuuigit? Sukkut tamaana marsillattaarnikuuakka. Kisianni annerusumik immaqa una sumiiffimmi tamanipajaaq assigiipajaaq. Taanna maluginiarpara. Taamaattorli Paamiuni qumoortartoqarnissaanik allassimasoq taanna immikkut maluginiarpara. Aap. Atagum anorersuarsimassanngeriarunik qumoortartussagunnarsipput. Aap. Aamma maani katersortarfimmi qitsitoqarumaarpoq. Ja. Imigasartaqanngitsumik. Tassa Katuami aammalu katersortarfimmi pisussaqartoq nipilersortoqartarumaartorlu taanna takunikuuara. Ja, tassa maannakkut paggatsitsinissamut maani piareersaleruttorput tassungalu nuukkallarpugut. Samarbejde med Naalakkersuisut og Arktisk Kommando. Avammut qiviariarussi Arktisk Kommandop umiarsuaq sakkutuut angallassuat takuneqarsinnaavoq, I kan se. Skibet er kommet meget tæt på Søværnets flotte skib. Men det er jo først om kvarters tid. Det er 38. Per tredje slag, kanonslag, så skal sælfangstkonkurrencen skydes i gang. Agguaarujoorput, de deler ud nu. Agguagassiallit immaqa naammatseriarpata tiiminngaanniit kisitseriarluta paggaattoqarumaarpoq. Ullaakkorsiutinnguanik tuniniaapput, Jakobina 79 rundstykkinik tuniniaavoq. Nalunaaqutaq qulingiluanut qulit tungaanut aamma Kunnguaq Café tassa Nuuttoqqami taqqamani café ammartussaavoq aamma, kaffeqarlunilu aamma tamulugassaqalaarumaarpoq. Jeg kan lige nævne peqatigiiffik Qajaq, Foreningen Qajaq. I deres hus er de i gang med at sælge rundstykker. Og her fra klokken 9 til 10, mener jeg, åbner den nye café også her i Kolonihavn, Kunnguaq Café. Ikani uku erfalasut marluk akornanni majuartarfiup atinnguani assiliisarfeqarpoq, assilisittarfeqarpoq. Emili ikani assileeqattaarpoq, assilisinneq akeqanngilaq, kikkulluunniit assiliisinnaapput, aajuna Emili aalaterivoq. Tassa inuiaat ullorsiornitsinni ilaquttasi qanigisasi kisimiillutilluunniit assilisisinnaavutit. Assiliisut tassa assiliisoq piareeqqavoq. Man kan få taget et billede derovre, og Emil, han rækker hænderne op der bag politiet. Hænderne op. Lige under trapperne derovre, der kan man få taget et flot billede, nationaldagbillede, sammen med familien, en gruppe eller alene. Det er ganske gratis. Minutsit qulit qaangiuppata utoqqatserpunga, qulingiluat qeqqarpat qamutilittartoqarneratigut angoqqaanniunneq aallartissaaq. Tamannalu pereerpat maani Nuummi nipilersornermik ilinniarfimminngaanniit meeqqat tusarnaartitsisussaassapput maani scenemi. Taakkua tusarnaartitsereerpata erinarsoqatigiit qaqeqqikkumaarput, tassa nipi erinarsussaamik nuna asiilasoq soorunalumi aamma nunarput utoqqarsuanngoravit. Her klokken 8.30, så skyder vi sælfangstkonkurrencen i gang med tre bragende kanonslag her fra land og fra Arktisk Kommandos. Der var den. Ja, skib. Efter det, så vil Nuuk Musikskoles børneorkester, tror jeg. Hvad står der her? Undskyld, børnekor, give koncert her på scenen. Efter dem, så vil der være koret Nipi, der vil synge to sange, nemlig Nunarput utoqqarsuanngoravit og Nuna asiilasoq. Agguaasut tassa ingerlarsorujoorput, paggaassutissaninnga una massakkut agguaasoqartoq. Piareerlissapput aamma. Vi er lige netop nu i gang med at færdiggøre uddeling af godterier til baggaa. Om ganske øjeblik, så tæller vi fra 10. Så er der baggaa. Tassuugunnguaq 10-minngaanniit kisitseriarluta baggakkumaarpugut. Kingulliit agguaatilaarlugit. Ilanngullugu oqaatigilaaginnarlara toqqaannartumik aamma TV-kkut aallakaatitsisoqarpoq, nunarput tamakkerlugu TV-kkut assiliveqarpoq. Aamma angoqqaanniut aallarpata arajutsiunnanngillat aalaterisarlugit. Jeg kan lige nævne, at der også er landsdækkende tv-udsendelse lige nu, direkte. Der er kamera flere steder. Vinke, hvis I har lyst. Paggaaleruussi tamannguat, paggarujussuassaasi, TV-kkoortussaavoq aamma toqqaannarput. Når vi skal til at smide tingene op i luften, så gør det med glæde og ræk hænderne op alle sammen. Vi er på landsdækkende TV. Iu! Venter lige på et lille kald. Tassa oqarfigitinnissaa utaqqiinnarpara. Aat. Piareeqqavugut paggannissatsinnut. Vi er klar til paggaa. Vi tæller fra 10, 10-minngaanniit kisitseriarutta. Tamassi, meeqqat, inersimasullu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nuann' torrak ajunngilluinnarpoq. Tamuarujoornissinni oqaatigilaassavara minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata tassa angoqqaanniittut aallartissavagut. Mens I har godterierne i munden, så kan jeg lige nævne, om cirka 5 minutter, eller klokken 38, der skyder vi kanonerne i gang, så der kan være selvfangstkonkurrence. Tassuugunnguaq scenemut qaqeqqikkumaarpunga. Jeg kommer op på scenen igen her om et øjeblik. Nyd jeres chokolade, tassa paggannattaasi. Ja, mamarsaatigilaarniarsigit. Qamutilittartoqalerpat, qamutilissuit nutaarluinnarnik taarsinneqarsimasut oqarfigineqarama, tusarnerminngaanniit soorlu sakkortunerulaarniarunartoq. Tuupannalaartarmata ilisimatikkissimaarpara. Nipiler-. Aatsaat. Jeg har lige netop fået at vide, at Massakkut nikorfaqatigivara nipilersornermik ilinniarfimmi ilinniartitsisoq. Qanoq ateqarpit? Pipaluk. Lynge Berthelsen. Aap. Takusinnaavara aatsaannguaq piareeqqallusi nikorfasusi, suniarpisi una? Tassa nipilersornermik ilinniarfimminngaanniit meeqqat erinarsoqatigiit, erinarsorniartut. Aap. Qanoq sivisutigisut piareersarpisi? Immaqa qaammatit pingasut. Ukiup affaata missangajaa erinnat ilai taallartai takisoorujussuugamik. Kalaallit oqaluttuaatitoqaaninngaanneersut erinnat tigusaqattaarnikuugatsigit taava taallartai katiternikuuagut taava taakkua tassa atortussanngorpaat. Aap. Ullumikkumut inuiattut ullorsiornertinnut arlaatigut tulluussagaappat? Taamatungajak aap. Naatsorsuutigikannernikuuarput piffissaq unnallilerpat tassa aperineqartussaassalluta. Taava kisianni aamma pissusissamisoortoriinnarparput ukua sammissallugit aamma. Illit qanoq ateqarpit? Nadia. Qanoq kinguliaqarpit? Stenholm. Qassinik ukioqarpit? 10. Qanga erinarsortaleravit? 9, taakku missaanni. Qulingiluanik ukioqarlutit. Ullumikkumut qilanaarnikuuit? Ja. Suna illit erinarsussamaarpiuk? Taava amerlalaarput. Qassinik una atuissamaartusi? Immaqa arlallit. Arlallit. tallimamissaakka. Erinarsorsuarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Yes. Ja, taavalu Maria apersuereeriarmat nipilersornermik ilinniarfimmeersunik tassa qamutilittartussat taakku tullinnguupput. Qamutilittartoqarnerani puiseq qaanniuttussat taakku aallartussaallutik, Maria. 20 missaaniittut nalunaarsimaneraraluarpatit ilaa. Ja. Kisianni takusinnaasatsitut soorluli ikinnerulaartut. Ikinnerulaartut. Aamma tassa aalalaarpasinnguatsiarami. Issittumik sakkutooqarfiup uani nakkutilliisut imaluunniit umiarsuaat takuneqarsinnaavoq. Sakkortoorujussuusussaavoq, pisarnerminngaanniit nipitunerulaarluni sakkortunerulaassaaq, qamutilissuit ukua nutaajummata. Ja. Minutsialuit, immaqa minutsit marluk qaangiuppata, piareersimalaanngilarsi. Aallaliivipput puiseq qaanniuttut. Tassa qamutilittartoqalerpoq, taamaattumik taakkununnga nuukkallarpugut. Kanonerne er ganske nye, kraftige, så vær forberedt på kæmpe brag. Pingajussaani qamutilittartoqarnerani angoqqaanniuttut aallassapput. Per tredje kanonslag, så skydes sælfangstkonkurrencen i gang. Angoqqaanniuttut aallariarpata peqatigiiffik Qajaq qaannamik takutitsiumaarput uani saannguatsinni. Peqatigiiffik Qajaq holder opvisning her, lige efter sælfangstkonkurrencen skydes i gang. Nipaarutivilluta, piareeqqalluta utaqqivugut. Vi venter stille på de tre kanonslag. Vi venter spændt. Pissanganaq. Det kan være når som helst. Qaqugukkuusinnaavorluunniit, piareeqqavugut. Og så fra skibet, umiarsuarmiillu aamma. Torrassuaq oqartulaarniartoq nuannerpallaaqaaq. En, to, tre. Peqatigiiffik Qajaq takutitsilaartussanngorput, Peqatigiiffik Qajaq holder opvisning her lige foran. Utaqqiisaalu aamma Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersut erinarsoqatigiit meeqqat aamma piareersassapput, og mellemtiden også gør Musikskolens børnekor sig klar til at holde en lille koncert. Aajuna qajartorluni takutitsinissaminut piareeqqavoq. Aqqalunnguarluni aajuna piareersarpoq, aamma aajuku allat aggerput. Der er stille og rolig opvisning her om mellemtiden. Arktisk Kommando aajuna aallasattupilussuuvoq, 17 knob. Ja, maanga takkussimasusi tamannguassi. Massakkut Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanniit meeqqat erinagissorsuit kissassimaalaartittussanngorpaat qannartarput. Vi skal have en lille varm følelse her fra børnekoret fra musikskolen. Tikilluaqquniarsigit, ersaataallugit, giv en stor hånd til børnene. Ersaattaaterujussuaq qilaarniarsi meerartagut. Ulloq aallartilluareermat tassa angoqqaanniuttut ingerlarsuleruttorput. Erinarsoqatigiit Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersut erinarsoqatigiit meeqqat appisimaareermata aqqariarpatalu qaqeqqissapput erinarsoqatigiit tassa nipi taakkua nuna asiilasoq aamma nunarput utoqqarsuanngoravit atussagamikku. Atoreerunikku peqatigiiffiit ullaaq manna maanga kommuniminngaanniit maanga ammukarnikut Annaasitta oqaluffianut pisoqatigiillutik naalagariartussapput. Lige om et øjeblik, der får vi koret Nipi op på scenen igen. De vil gerne synge for os, og de skal synge vores to nationalsange, som er Nunarput utoqqarsuanngoravit og Nuna asiilasoq. Umiddelbart lige efter koret, så skal foreningerne op til Domkirken, Vor Frelsers Kirken, Annaasitta oqaluffia, hvor der vil være gudstjeneste klokken 09.00. Angoqqaanniuttut eqqaalaarsinnaavakka aamma angoqqaanniunnermi puisit pisarineqartut utoqqaat illuannut tunniunneqartarmata utoqqaallu aamma nutaartugassaqalaarniassammata. Hej. Jeg kan lige nævne de der sæler, der bliver fanget under sælfangstkonkurrencen, bliver doneret til de lokale alderdomshjemme. Så kan de også få frisk kød. Ullumikkut maani Sissiukkami pisussarpaaloqaraluartoq. Ullup ingerlanerani anorlernerulaalernissaa peqqutaalluni maani pisussat Nuummi katersortarfimmut nuunneqarnikuupput. Qulininngaanniillu marluk tungaanut kaffillertoqarluni kaageqassaaq. Aqqanerminngaanniit aliikkusersuisoqarlunilu nuannatsitsisoqassaaq. Tappavani tassa akeqanngitsumik kikkulluunniit peqataasinnaapput. Der var planlagt et større arrangement hernede i Kolonihavn her fra klokken 10 til klokken 14. Men på grund af, at vejret bliver værre i dag, der er programmet fra klokken 10 til 14 rykket til forsamlingshuset Nuuk. Fra klokken 10 vil der være kaffe og kage, og fra klokken 11 vil der være underholdning for alle. Neriartukaaniarisi, aliikkusersorneqarumaarpusi aamma. Annaasisitta oqaluffianut peqatigiiffiit aallannginneranni erinarsoqatigiit Nipi erinarsullaassapput, taakkua atussavaat siullermik Nuna asiilasoq, aappaattut asiilasoq, asiilasooq. Taannami oqarpoq. Aappaattullu atussallunikku Nunarput utoqqarsuanngoravit. Nipi takanna. Erinarsoqatigiit Nipi, qujanarujussuaq. Mange tak til koret Nipi. Maannalu peqatigiiffiit siuttoralugit Annaasitta Oqaluffianut pisoqatigiinneq ingerlanneqassaaq. Peqatigiiffiit siuttuussapput kikkulluunniit aamma tunuliullutik peqataasinnaapput. Tassa naalagiarneq aallartissaaq minutsit tallimat qaangiuppata Annaasisitta Oqaluffiani. Med foreningerne forrest går det op mod Domkirken, Vor Frelsers Kirke, Annaasitta Oqaluffia, og alle og enhver er velkommen til at følge med. Der vil være gudstjeneste klokken 09.00. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartimmat Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tusarfiginikuuarput ullaarlu aallartinnitsinni malinnaasimanngittut eqqarsaatiginerullugit ilanngutassiaq takoqqilaariartigu. Asasakka nunaqqatit, inuiattut ullorsiornitsinni qamannga pisumik pilluangaaritsi. Qanortut ulloq nunaqqatigiittut minnerunngitsumillu ilaqutariittut atorluarisiuk, nukissanillu aamma aallerfigilluarisiuk ataatsimoornissigut. Ataatsimoorneq tamatta inuiattut pisariaqartitarput, aammalu aasaq qaamanermi pajuttoq, aamma tamatta pisariaqartitarput qanortoq ukiussamut aamma nukissanik aallerfigilluaritigu, aasaq tamassi atorluarisiuttaaq. Uagut ilaqutariittut ilavaraartaarnikuulluta ulloq eqqissilluta atussavarput, inuiattut ullorsiornerput aamma nalliussillugu kalaaliminertortalu aamma ilaquttanik qaninnerpaanik peqateqarluta atorumaarlutigu. Ullorsiorluarisi. Ja, tassa uani aallakaatitsinermi ingerlaarnitsinni assigiinngitsunik ilanngutassianik takusaqartarpugut, aamma Tunumi pilluaqqusisoqartarniarlunilu. Massakkut kujavarteriarutta Qaqortuminngaanniit pilluaqqusisut takulaariartigit. Sinerissamiittut, suleqatit, inuiaqatillu, inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Sulisartut Højskolianinngaanniit, Kalaallit Nunaat, ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nunaqqatigut, inuiattut ullorsiornitsinni tamatta pilluarta, aamma suleqatigut Nukissiorfimmiit sinerissamiit tamassi ilanngullusi pilluarta. Yay! Kalaallit Nunatsinni Greenland Circleiminngaanniit Qaqortumi takornarialerisuninngaanniit takornarialerisoqatigut nunatsinni inuiattut ullorsiornissinni tamaavitta pilluangaarta. Aamma soorunami nunaqqatigut tamaasa ulloq una inuiattut ullorsiorfitsinni pilluaqqungaarpassi. Pilluaritsi! Inuiattut ullorsiornitsinni inuiaqatigut nunatsinni tamassi pilluaritsi. Timersortartullu sineriak tamakkerlugu aamma inuiattut nalliuttorsiornitsinni pilluakkaluarutsi. Ja! Naggataatigut Qaqortumi Ajarsuasummi najugallit utoqqaqatiminnut aamma pilluaqquserusupput. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluarta tamatta. Najugeqaat maani pilluaqqusipput. Utoqqaat. Hurra! Qaqortormiunut pilluaqqusisunut qujanarujussuaq, uagut aamma Qaqortormiut pilluaqquagut. Nuannerpallaaqaaq Qaqortormiut. Taamaappoq. Ja. Kuno tassa maani toqqaannartumik TV-kkut raatiukkullu aallakaatitsinerput naammassivarput. Kisianni illit suli naammassinngilatit. Susoqarniartoruna? Tassa taamaappoq. Katuami kulturikkut suliniuteqarluarsimasunnersoq naasiineq toqqaannartumik nalunaaqutaq aqqanermut tannequtit. 10.50. Toqqaannartumik aallakaatittussaavarput. Tassanilu aamma qanoruna pisut tappikani malinnaaffigiumaarlutigit. Suu. Qujanaq raatiukkut naalaartunut aammalu TV-kkut isiginnaartunut. Nalunaaqutaq aqqaninngunngilaartoq takoqqissuugut. Qujavugut.